Ta' bisa èpaèlang kalabân katerrangan napso sè tello' nè. Èpaèlang kalabân partolonganna Allah Ta'ala bân sabâdhâ Ghustè Nabbhi. Jhâlânna. Kalabân ibâdâ sè ongghuwân. Pas nomer empa' nèka nafsu mutmainnah. La dâpa' nèka bhidhâna manossa pon odi' neng alam dhunnya. Molaè anu ibâdâ, molaè tennang, molaè anteng ibâdâ. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Molaè tennang. Marè ghânèka èghèsèr polè bi' Allah Ta'ala ka nafsu radhiyah. Dhing pon ngabbhiyâghi sampèyan ibâdâ, ya, èyalè polè bi' Pangèran nafsu sè lebbi bhâghus polè. Marè ghânèka èobâ polè ka nafsu mardhiyah. Nomer ennem nè nafsu mardhiyah. Sè terakhir nèka nafsu kamilah. Marè pon ghânèka odi'. Ampon dâpa' ghânèka. Ghi bânnya' sè tembus, kan ta' bânnya' sè ta' marè, nafsu sè pètto' nè bânnya' ta' marè orèng. Ya Allah, ma' napa bânnya' ta' marè? Ghi jhâreng nakal ibâdâ. Ta' marè sè bânnya'. Ghâdhuwân matè. Ghi nakal ini masalah, bânnya' ta' ongghuwân. Mon matè dhârem èterrossaghi neng alam barzakh. Prosessa karo berjalan neng alam barzakh. Taon nèka sè 6000 taon sè marè neng alam barzakh Allah Ta'ala sè onèng kan sanèka. Sobung marè nèka. Kala' ya, ji, ya, di orèng ibâdâ sè ta' parlo mara. Ènggi mon ta' ngabbhiyâghi ibâdâ ta' onèng, ya penting sanèka. Dhâddhi palèng rèpot, rèpot odi' neng alam dhunnya sobung bhândhinganna orèng nyarè jhâlân bhendher. Nèka rèpot, rèpot. Tapè orèng sè ngabbhiyâghi ibâdâ, sè onèng jhâ' rèpot. Ghi mon ta' ngabbhiyâghi, ta' anu, ta' ngèdhing bhertha jhâ' rèpot. Nèka la ya, ji, ya, karo. Dhâddhi amalan nèka usaha'aghi maos ghulâ-ghulâ malem, sanèka jhâ' kal-nakal, jhâ' kanjeng. Marè subuh masa alandu sanè. Marè anu, kol 5 ka budi masa alanduna jhâ' rèng pon subuh rèng alako. Bâkto duwâ' nè subuh rèng alako, bâkto duwâ'. La kalako. Dhâri maghrib ka isya subuh rèng alako, ghânèka kalako. Sampè' napas terakhir jhâ' kajâ sanèka. Dhâddhi jhâ' anu ghi. Salanjhângnga abâ' nèka gunci kaangghuy ngartè ka jhâlân pangabdiyân. Guncina salanjhângnga abâ' sajhâng-lanjhângnga nèka. Aromasa rajâ sala, è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasuli, parasaanna jhâ' paèlang nèka, parasaanna nga' nèka. Bilâ bâjâ sampè' èlang. Mon èlang ghânèka sampèyan locot pangabdhina. Dina locot pangabdhina, asambhung ka iblis odi'. Nèka marè. Dhâddhi salanjhângnga aromasa kalèro abâ' è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasuli. Sajhâng-lanjhângnga nèka jhâ' paèlang ghânèka. Nèka praktek kerja, pon. Mon ghi' sobung parasaanna nga' ghânèka, berarti sampèyan korang ngabbhiyâghi ibâdâ lagi. Ta' ngabbhiyâghi ibâdâ lagi. Ta' tombu parasaanna nga' ghânèka. Mon ngabbhiyâghi ibâdâ, bhâkal tombu nga' ghânèka. Pon sanèka sakadhâr penjelasan. Sè bhendher mandhâr manfaat, sè sala mandhâr ampunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.